Vawleicung khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna dam in nan um cio hna maw? Lengcung tlang channel in lunglawm in kan in don hna. May na 30 zinglei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Kalaymyo kahdohnak kong, Min Aung Hlaing sawmnak, ramdaihnak ceihmainak ah Wa miphun pawl zong an kai. Chinland Joint Defense Force CJDC cathanh. Ralhrang pakhat cu MDO PDF sinah CDM a tuah. Myan peng Yayet Kung khua ah ralhrang pawl nih mipi inn inn 100 renglo an khangh timi le May ni 28 ni lawngah ram pumpi huap in ralhrang a thimi hna le mipi vengtu ralkap lei in a nunnak a liammi hna ka rak langhter lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. A pakhatnak bik ah Kalaymyo kahdohnak kong ka rak chim hmasa lai. Kalaymyo ah sac ralhrang le PDF phu fonh hna karlak ah kahdohnak a chuak. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Tahan sang Neja Ṭeih pawngah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl cu PDF phu fonh hna nih May ni 28 zanlei ah an kah hna. Hi kahdohnak ah hin sac ralhrang lei in minung pali an thi i pariat fak ngaingai in hliamhma an tuar tiah Zomi PDF nih cun a langhter. Atu bantukin sac ralhrang pawl kahdoh an sinak hi mipi sinah meiman an kholh hna ruangah a si. Hmailei ah hi bantukin meiman an kholhnak hna hnga lo ralrin peknak caah a si tiah kan theih. Hi kahdohnak hi Zomi PDF, CSS, CNDF, PDF Kale, GRF phu fonh hna nih Kawl ralhrang pawl an kah hna hi a si tiah Zomi PDF nih cun a langhter. May ni 28 zan suimilam 8 hrawngah hi kahdohnak hi ngol a si i PDF phu fonh pawl hnu an tolh hnu ah sac ralhrang pawl nih Kalaymyo Tahan sang chungah hriamnam ngan in an duhnak hmun paoh ah an kah caah Tahan sang chung i a ummi mipi minung pathum hna cu an nunnak a liam tiah kan theih. A nunnak a liammi minung pathum hna hi Kalaymyo Tahan sang Akape sizung hnulei ah a ummi an si i kum 45 a simi nu pakhat, kum 27 a simi a fapa le kum 25 a simi nu pakhat hna an si. Kum 25 lawng a si rihmi MC Vanlal Lawmpui hi thlaruk te lawng a si rihmi ngakchia i a nu a si tiah zong kan theih. Kalaymyo ah sianginn a kaang. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Saimyo sang ah a ummi fimcawnnak sianginn a hnatsi sianginn cu May ni 29 zinglei suimilam 1 hrawngah aho ti theih lomi nih an khangh tiah tualchung mi nih cun an chim. Mah an khangh lio hi zinglei suimilam 1 hrawng a si i mi an i hngilh dih lio caan a si caah ahohmanh nih an thei lo. An theih ahhin cun sianginn inn hnih tiang a ciam cang tiah an chim chih. Min Aung Hlaing nih sawmmi ramdaihnak ceihmainak ah Wa miphun pawl zong an kai ve. Hramhram in uknak latu sac ralhrang ralbawi a simi Min Aung Hlaing nih ramdaihnak ceihmainak caah tiin meeting a tuahmi ah Wa miphun UWSP party in Duh Tamara a simi Pu Lawh Za hruaimi a simi ramdaihnak ceihmaitu ding pawl hna cu May ni 29 ah Naypyidaw Horizon Lakeview Resort an phan tiah kan theih. Wah miphun Wah hriamtlai phu pawl hi sac ralhrang Min Aung Hlaing he ton dingin aa thawhmi tlangcung hriamtlai phu phu hra hna chungin rampi kahdohnak daihnak dingah min thutnak chungah a thu lotu phu thum hna chungah aa tel vemi an si. Tlangcung hriamtlai phu vialte lakah Wah miphun hna hi a ṭhawng bikmi zong an si tiah kan theih. Mah Min Aung Hlaing sawmnak ah hin zungzal remdaihnak cu rampi le rampi mipi vialte duhmi a si. Rampi a daih khawh nakhnga le remnak a len khawh nakhnga i ceih hna u sih ti sambawt pi i thlir bu in an rak don hna tiah kan theih. Chinland Joint Defense Force CJDC cathanh. A ra laimi 2022 June thla chungah sac ralhrang pawl nih Chin ramkulh chungah sianginn on an timhmi hi vawlei pumpi theih in kan ram a him cang, a dai cang, a hlan khel ningin rian kan ṭuan kho cang ti langhter an duh caah a si. Cucaah sac kuttang sianginn ah nulepa pawl nih fale kaiter lo dingin le Chinland mipi uknak tang lawngah sianginn kaiter dingin Chinland Joint Defense Committee CJDC nih cun cathanh an chuah. Sac kuttang sianginn cachimtu Nan CDMR pawl zong CJDC nih dantatnak kan tuah hna lai tiah an langhter chih. Matupi Education Board zong nih Matupi peng ah sac ralhrang pawl nih onmi sianginn ah sianginn kai lo dingin le Matupi mizapi uknak tang lawngah sianginn kai dingin an rak thanh ve cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Mindat mizapi uktu phu zong nih hi bantuk ca hi an rak thanh ve cang. Ralhrang pakhat cu MDL PDF sinah CDM a tuah. Shan ramkulh thlanglei Khulan khua ralhrang sakhan Khahlaya 66 chungtel a simi Sowe Phyu Aung Ku cu May ni 28 ni ah MDL PDF sinah CDM a tuah tiah kan theih. Sowe Phyu Aung Ku hi kum 20 chung sac ralhrang kuttang ah rian a ṭuan cangmi a si. Ralhrang pawl nih hin mipi thil pawl firpiak, inn pawl khanghpiak, rithaisii hman le sualnak ngei lo mipi pawl tlaih in thah ti bantuk hi nichiar an tuah lengmang caah Sowe Phyu Aung Ku cu hi bantuk thil hi a duh lo caah MDL PDF sinah CDM a tuahnak a ruang hi a si tiah kan theih. Mah bantuk in ṭhatnak lei ah kar a hlangtu Sowe Phyu Aung Ku cu hlunghlai ngai in an rak donh i a herhmi bia pawl an har hnu ah a himnak hmun ah an chiah cang tiah MDO PDF sinin kan theih. Yayatkung khua ah sac ralhrang pawl nih mipi inn inn zakhat renglo an khangh. Sagaing ramṭhen Myan peng Zayatkung khua ah ralhrang pawl cu May ni 29 zinglei suimilam 7 le cheu hrawng ah an phan i mipi inn pawl cu an khanghpiak hna i mipi inn pawl an khanghpiakmi hna hi inn zakhat renglo a si tiah CDSOM sinin kan theih. Yayatkung khua sac ralhrang pawl nih inn an khanghpiak khawh nain Meciangkung khua an kal i cu khua zong cu inn an khangh ve. Meciangkung khua khawh in Tamase khua lei ah an kal tiah kan theih. May ni 28 ni chung lawngah Kawlram pumpi huap in ralhrang a thimi hna le mipi vengtu ralkap lei in a nunnak a liammi hna ka rak langhter lai. May ni 28 ni lawngah hin Kawlram pumpi huap in sac ralhrang minung 70 an thi i mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liam. Tu hrawng kahdohnak ah hin Sagaing ramṭhen chungin ralhrang a thimi an tam ngaingai i Sagaing ramṭhen chung mipi pawl zong harnak an tong ngaingai. May ni 28 ni lawng i sac ralhrang minung 70 a thimi hna hi Sagaing ramṭhen chungin minung 32, Kayin ramkulh chungin minung 10, Chin ramkulh Thantlang in minung paruk, Magway ramṭhen in minung 22 hna an si. Mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liammi hi Mandalay ramṭhen chungin a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Lengcung tlang channel ah hin nikhat ah vui hnih lamang thawng chimnak kan ngeih caah mithar na si ahcun Lengcung tlang channel page hi like le follow te zong rak tuah ve ding in kan sawm. Lengcung tlang channel hi YouTube zong kan neih caah kan YouTube zong subscribe rak kan tuah piak ve ding in kan in sawm hna. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan.